Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 5 tarík Októbor mac 2025, roibar din, GRF USA r hóboror cenelor torfóttun onora beggúnore estekbal gorá za. Iyóttu añára sai, ze kuwa niki UN General Assemblyt máze Septemboror 30 taríkka Rohingya ar Bormat máze oinno oinno guragara zedún ethnic minority ókkol asé, inor uore high levelor conference goríyore giyé de, e conference íbat máze Rohingyar mamalare hás goríyore tulí dóriyoré giyé de fúañti fúañti Amerikat máze asé de Rohingya amfam manúicor dóni ar Rohingya activist ókkol fúañti fúañti Rohingyar háñttua civil organization ókkole miliyóre New Yorkor UN or headquarteror muúntun dhoóñr uggúa demonstration goríyore giyé de. Ei demonstration íbat máze Rohingya Cultural Centeror president Nasir Zokoriya, Mastor Muhiddin ar Mastor Sozauddin só ei demonstration íbat máze Rohingyar mamala ar UN or conference ottún Rohingya ókkole ki saádde ennanore clear báfe hoiyóre giyé. Héndilla ei demonstration íbat máze Mastor Muhiddine yó UN or conference ot high levelor ze uggúa conference goríyore giyé, e conference íbattún Rohingyar honókkan fáisala niliyóre aibóllai ar Rohingya ókkolore Bormar junta militaryr sorkaror dóni 2023 ar 24 ot máze aiyóre terrorist Mog bahiye Rohingyar uore second wave genocide goríyore giyé de, inorore yó hotá tulí dóriyoré giyé. Héndilla Mastor Sozauddin ó Rohingya ókkolottún nizor otonot máze safety and security loiyóre ar Rohingyar zekkán niki hók háriyoré lefélaiyé hók ennan furafuri faiyóre Rohingya ókkol nizor otonot máze zaigói faribállai UN só héndilla super power ola dec ókkol zennín asé innín mili zuliyóre junta militaryr sorkaror dóni terrorist Mog bahiyore pressure diyóre zaibollai ei demonstration íbat máze hoiyóre giyé. Iyóttu añára ei video íbare saiyóre zai. Ek lombor maze beci cukriya foila cúrut. Onora beci durottún giyé, 17 gonta, 18 gonta gari solaiyóre, raitta no gúm zaiyóre, raitta no onora ere mehénot gorí aiccó. Hás gorí añára juwan bái ókkol beinna to gutor de hotá dura dura maze asé. Thank you so much, beci cukriya onorare. Onora onorar hók ore loibálla aiccó de. Onorar hók, añára Rohingya koum, honodin añára en uggúa hotá modde hotá añára honodin bodolare no sai. Añára sai de, insaf ore sai de. Añára ki sai de? Añára justice ore sai de. Añára insaf ore sai de. Añára insaf ore sai de. Ehón ki gora foribó? Ehón añára sida ziyanor maze onorare ki gori razi gora foribó de naki? Arkanor cánti, Rohingyar cánti, Arkanor cánti. Arkan zodi cánti no óile, Borma cánti óit no faribo. Faribo no, no? No faribo. Bormaye cánti no tákibo, zotodin Rohingya cánti óit no faribo. Tóile Bormar cántilla, regional cántilla, Arkanor cántilla, Rohingyar cánti beci zorurot. Kiyá? Etolla onora zera aiccó de, sirif Rohingyar lai aiccó de no, añára uggúa insani zati cántilla añára aiccó de. Óine? Insani zati cántilla aiccó de. Etolla Allaye añárare yián ekkán dahán añárar uore. Añárar uore zulum óiye, mogor añára saidde ki, duniyar dike cánti añára saidde. Hén no ni bái ókkol? Ji, ji. Etolla, incállah, añára zehón cántire saiyum, afosor maze cántir kissú iya asé, dam asé. Cánti óibolla kissú kurbani diya fore. Mane, onora kurbanire deháiyore, añára manifestation. Añára kurbani dehái, bout manúic bái ókkole ham félai dite na, bout zimmadari ókkol félai dite na, na kurbani taimore kurbani dite na, aiccé, macállah. Ekkán hotá aró, ere añára zedún mehénot gorí, mehénot ín kabile kobul, Allaye kobul gorouk. Amin. Lekin añárar bái ín zine zobonor maze self defense olla thíyaye, ítarar kurbani añárar tibara cót cót beci kurbani tará gin. Óile no ze? Self defense bái ín zine asé, ítarar añára yián tire ekku salute gorí bekkine. Añára ítarar salam. Ítarar ehsan. Ze bái ín de jan dibar lagi goi. Ze maye fuare di félai diye, Ze boine berire di ferai diye, ze fuaye bafore di ferai diye, ítara bekkúnore añára salute gorí. Ar kemor moidde táikte na, kemor moidde táikte na, beci toklifor moidde, beci mojburi halotor moidde táki bade yó, tara ze decor inspiration, decor moidde zebálla goi, añára Arkan, añárar zaga, añárar mirasi zaga, ze decor moidde añárar baf ma foida óiye, ze decor moidde añárar dada dadi foida óiye, ze decor moidde añárar házaro generation foida óiye, ei generationor zaga yíanor moidde wafes zaite na, añára zindigi gorí faribálla. Mane, fottí uggúa uggúa báiye, boine, mane, gura fuaye mehénnot gorér, ítarar mehénnotore Allah taala honódin zaya zaito no dibo. Zibone hono no dibo, incállah. Time lagibo, mehénnot lagibo, incállah. For the first time, we have got the opportunity to come to the stage, global stage, because our cause has been taken seriously in the United Nations General Assembly, and we are given a day to discuss about our case. Thank you very much for all people who come here from many organizations, and all organizations, and there are many more. So I would like to thank you everybody. There's only one message from me, that is, we, the Rohingya people, can never succeed. I have 45 years of experience, until and unless Rohingya unite and they reconcile. Unity and reconciliation is the only solution that will make the Rohingya people successful. Because still there is no existence of any unified leadership on the global stage. Each and everybody is trying to portray themselves as the representative of the Rohingya people. They are advocating the cause in many banners, under the banners and many groups. So for the first time, one of the groups, they are trying to form the unity of Arakan Rohingya National Council. And we have to promote this idea, and we have to come all together. Until and unless we create a leadership of the Rohingya people, united, one voice, one demand, under one banner, maybe it is an umbrella organization, maintain all your own organizations everywhere, no problem. But we have to be unified. We have a symbolic leader, we have symbolic collective leadership, and we have all people who can take their responsibility and carry on their task. Now we have many people, they become leaders, but they cannot do anything because they are not qualified, they are not skillful. This is a scientifically we have to make a strategy that what is our plan and program, what is our goal. So for this, we need all Rohingya people, anywhere where he lives, there must come one voice. We are Rohingya, we belong to Arakan people, we want to return back. We want our dignity, we want our justice, and we want our people who are in Bangladesh for safe and dignified repatriation. We have been the victims of genocide under the military government, and now we are the second phase, under the genocide of the Arakan Army. So still ongoing genocide. Global Rohingya Forum USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA torfóttun tehé dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.